café. ¿Por qué no suena como tiene que sonar? Bueno, vamos a aprender a tocar Calma, la canción que estaban... Vamos a aprender a tocar Calma, que estaban todos en Instagram con esa canción. 4 brazos y un café. Se ve que es fácil, parecía fácil en los videos de la gente en Instagram. Bueno, este es G, D, A, B, M. Son 4 acordes. Quiero mis pañuelitos, boludo, dale, se me caen los mocos. Acá hay uno usado. Este es G, que ya lo teníamos, no lo pienso dibujar de nuevo. D. El D es fácil, parece. Ya tengo las letras, que ahora hay que empezar a tocar.